Ipiglansar kan Philippine National Police Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier Andre Perez Dizon ang sarong proyekto na mas makakapagpatibay asin makakapagpararom sa relasyon kan komunidad sa mga kapulisan. Pigapodan proyekto na Community Halubilo. Sigun sa tagapagtaram kan komandansya na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, kabali sa proyekto ang mga kapulisan sa Bicol na nagkaklase sa Police Community Affairs and Development Course. Sa lindong kan proyekto, pigtatawanin 15 aldaw ang kapulisan na makapag-community service, asin makipaghalubilo sa piling barangay sa probinsya nin Albay na sarong magayon na paagi nga ni mas maging ugos sa kapulisan ang mga namamanwaan. Parang specialized course mo siya, 45 days, na pigkukondisirta ini sa mga pulista. Regardless po kung baguhan or dati ka ng police or nag-serve ka for 20 years and up. Saro ini sa specialized course na tuturo ang community mobilization. Kabali sa mga barangay na ini ang Barangay Imalnod, Mariawa, San Francisco, San Vicente asin Dinoronan sa Banwaan nin Daraga. Sigun sa tagapagtaram, naging mainit ang pag-ako kan lambang barangay sa saindang pigbusol na proyekto na saro sa mga pigpapasalamat mandaan ninda. Nakulaon po ang participation ng community and then yung partnership po with the PNP kasi dahil very unique ang relationship po ng PNP and ng barangay or ng community itself kasi madali po silang makamingle kaya diapod da ining barangay halubilo. Dugang pa kan tagapagtaram, sa tabang kan proyekto, personal manindang mahihiling ang mga agyat na pigkakaatubang kan lugar na pwede sar manindang matawanin solusyon. Itatao po ini, ipapaaram po ini mga project na ini para yung sustainability ng programa taday po may stop in one day only. So relasyon na na-establish na po kay barangay captain, kay barangay council, yaon po kami kasi anything na pwede po nindang ihagadon, request, yaon po madali kaming tawagan and day po sila masupog sa Samuya. Kami ang Samuya talaga is public service. We are a public servant. Opisyal na nagpuon ang Community Halubilo Project kan Hunyo 5 asin madurar hasta sa Hunyo 20. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.